Wak, nos mester ta un tiki gradecido, dankbaar. Aruba ta pasando door di un bon, tremendo situacion. Tur negoshi gana, a gana placa. Nos tur negoshi a duna hendenan aumento. Ami mes por bisa como compania, gobierno tambe a haci un bunita gesto di pone belastingvrije voet mas alto, hendenan a ricibi mas placa den nan man. E un ehempel mi pone bo, loke cu un driver ta gana awor akinan ta mil of mas cu mil florin pa luna cu nan ta cu nan ta gana un par di aña pasa. Aruba ta bon, nos tin cu stop di ta malagradecido, pero e problema cu nos tin, usa e aña vet di un manera responsabel pa si e añanan flaco yega nos tin reserva pa enfrenta e situacion. 5 aña despues di Covid, ken ta bisa bo cu no ta bolbe sucede? Por ta e situacion na America cu tariffs, cu tur e cosnan, ta un otro tipo di threat cu nos ta bay enfrenta. Ora bo bisa nos ta agradecido, nos kiermen e pueblo, nos kiermen comercio, nos kiermen gobierno? Mi kiermen nos tur, mi kiermen Aruba. Aruba. Y esey ta cos cu nos mester. Wak, nos mester mas hende, mi sa cu abo ta asina, y mi ta spera cu tin mas hopi hende cu ta stima Aruba, cu kier e miho pa nos, pa nos yiunan y pa nos nietonan. Okay.